Kwenye bwato kenchira getega tonjo kana nenchira getega ndani ya nyumba mama inakuwa ni shwari kabisa. Good morning senchira ya bene bontunya rego sangamo naye mbale bagana tego tuma ni Brian Paul Yegesinga juju sana. Asante sana wetre na mbere gabo se screen yao na bogo tuma ujumbe ya ntochiko yetera na bogo mogeni one bweli tuko amefika ndani ya nyumba amejaja zena kuambia leo itakuwa ni mofa tutatu kwe bwato kenchira getega na bekire gotia nsema na nanta torigia kabaga nyumba ka butoko chake dansi ga noko nyaka gotenga ntogotiga gotuma ntogotiga kama kawaida mambo namna gani. Sasa morning ni Brayo kutoka Borange PJ anasema kundani ya show good morning vini nimepotea sana but ni vile hakukuwa na umeme now back ni Kemi kama kawaida kutoka Kebirichiga Chuba Woda. Show inapamba mbaya sana na bado I tell you I've toga ni gobire more fire. Mark me present at Ndizi TV. Ni Mose Ian from Ogembo. Abantu Ogembo mambo namna gani ndani ya show mambo yako shwari kabisa. Na abuli nyakuhora St Thomas na mpenda Mungu Christopher Ogembo kurwa Gekora village. Agote bako ndani kijumbe chinyinga abantu bakonte hi to you. Mambo namna gani? Umeamuka salama? Onye kwa bokire byabona date gotakole biro ngoiro go cyasomo gani bweli tuko cya kenchera geteiga to cya kenchera geteiga atarambo atagana maja asenchera yabe ni wono monchu muligirya asebiro bitere bitambe ngo cyandara mo gani bweli tuko tusanga monere tubwa tukebinto gato manya sabari Omoteri na kiyabe ndia chagetenka yekire ntayaroje sebiro teru tambe tani ya nyumba genda kusanga mona tubwate naboigo inyora ogotera toguchukora gabo inyora kabe standby na gotebige koro tombegete chaveturu osokire gento kendeke yege kongusana igento kegote bana kilimo chelimo ndigerambe nyimbo yao asogoche na nyarabe na akorete gento gete kwanyoro umuntu akorete gento gete asege togoika ose akorete gento gete abuli tangani osena mochitelimo limo lyabo nenyimbo nyarebe oliyo korete gento gete na singa ncha korete gento kambona yabere nengero ka okora kende mwate bana korete gento gete limo ndibase ko benyimbo yao gotero kuno kwa chafete uru igenda sokirike jya kurende ngechigocho na tukonya gusuka guchumu ndagotengera Ndizi TV kwira nande ngiche no mogani bweli tuko togocha in style genda gotengera Ndizi TV wansu uo mugusi narudi bye bye. Mighty Records. Asopegena Yesu minyoire. Asopegena Yesu minyoire. Tatonge yokugani kwa moyone. Tatonge yokugani kwa moyone. Igonare kwebo lya Kangwana amaene na njeni beo mondo. Obagimo bona kibwa konga papa. Narera bwakiwa iratata amariga gaichora getanda kyane nare kwebolya gakikangwa na maiga nanje gose nintare negali buna bande nanje gose nintware binto buna bande tatone bakiyakandora buya tatone bakiyakandora buya amariga ya nare kolera moiwe Karero maiga gaki Rora Ega yeri nare gosaba goi karero Nere yeiga nganchengo tarira Ebinto biri nare gosaba goi karero Imaiga nichembwa terero Amariga ya aikiro moelio Gani kwa moyone tatonge irokugani kwa moyone asopegena Yesu minyoire asopegena Yesu minyoire tatonge irokugani kwa moyone tatonge irokugani kwa moyone Mokororera bobe amatunda ari mwasimekerete mware goteba oyo tagotoboa oyo iga
tiga tomorore gaki ochakire gotera ntomororere tiga torore gotena toboe gaki imaiga oyo naraboke pwe gaki maiga baminte bamaborora na ichena beire rora ona matundari wasimegete mama naraya igamboge sana inchenkoria egari erikwangorerete maiga nereye igana inchenkoge niga baba enyomberi watebete tinkonyara kwaga chai maiga rora bon enyombengi yananjengo sibya buya obogi mama iga nanjebwa chetire tato nginyoire bono kira pipi yeso nginyoire wesikira rora tato ngeiro gani kwa moyone tato ngeiro gani kwa moyone Asopegena Yesu minyoire Asopegena Yesu minyoire Tatongeiro kugani kwa moyone Tatongeiro kugani kwa moyone Vayamo korera bono kira pipi Vayamo wechando bogimo bona kiboma Watemire biasara tora nyora Watemire mogongo teni tora nyora Boda tato minto molera yaya Mosemerie tata nere narote Ora keregento kerene chinga kichaya Ora keregento kerene chinga kichaya Tatone ekerara gosesenye Imbabora nyenkani sake ya kogenda Ekerora tuare bunante mbuate Barabo nyenkani sake ya kogenda Bande mbate boyo niga genda Illuminati Bande mbate boyo niga genda Devil worship Igere ya tata nere na buate Wisi ya yetera tiga gosesenya Rora Abatakanwa batigarete boka Weikarero basomiria abana babo Ababoraka batigarete boka Weikarero nabarabwomba bwatogosemeria Chintakana tiri mwatandete boire Weikarero mbabwatogosemeria Nebo mokungo tametaka gotiga Aye tata nobwatogosemeria Nebo musacho tametaga kwanga Aye baba gakino bwatogosemeria Rora mwanju murigeri bono tuacha Kristo agote biga we katonyore riba gabye igari okonyegera ryogotenge barore tiga barore this way akanyo andake mwanju umurigereria ndete to ndasumu tumakasini nikore natole eritorarigereria asenchiri abene ase koreng'anania mitambo ase biro bire bike kore natora so kurigereria emitambo toska
mwanchu umurikana ndabona utwerane twateba na rara bari bare goteba na this way that way enjera geteiga tiga barore ebinto byabere amangana ali ndera akare bono yes everybody eri ndera amangana ria inderare yes nakyo ntokote guchimotuga report eri ndera kare amangana ria inderare report ria indere kare bari bakarataki bari bare goteba ng'eng'ena ng'eni yaito yachiete roche katugo gatinde kuoya asirire toro sana ngoche yachi. Alright, asante sana mwancho murigererio Ndizi TV. Mambo namna gani kutoka vya ka freestyle, mambo hakuna mchezo hapa. Igemi ntevire mofa ya moto ekaranda no Omoteri bweli tuko oyo sara studio nima tena tuachakira sekerundo nande toko kora sekerundo. Karibu sana. Asante wiki yaete kwanyo litu encheregeteiga para gaiga pare yegotara yo kaiga gutara baga gwatigara para iko mwancho murigere no Omoteri to twale wiki yaeta sengenche yebitango bya para kanyorwa anda kerende agateba gakiriba ganeria na riarenge tiga gontiga maega bami ndonya yarenge nganinje nale ekere kyao ne kyao enema yako ni yako asubono mwancho murigere tiga kwari ganza ngamo naye kero togo sangana Omoteri sa studio tochi kumenya sabari ya Omoteri ndia chage sabari ya Omoteri keraso ile me Ndizi TV bonsubo mugusito bwatu gwetena nsemo ya mtandao nsemo ya Facebook Ndizi TV News nsemo ya YouTube Ndizi TV News ubwati aya amona na mangenda gutuma ujumbe yaonye ko bwateri bori go cya Omoteri bori tukandake no maito so kwa moro rande na bogutumo ribori yao agoitera se namba era se screen yao gabe karwa tumire nambe yumo nchumo ligereria ntikoborie kirianda ko gantikomanya korwa sare andake kirinta muborie nabo kumuborie agoitera se kodika ujumbe nyenye nyara go sangama nenkwana amone. Karibu sana ndugu yangu. Ase faida yo